W imieniu Otca, Syna, Ducha Świętego. Niech Bóg z wami. Lubię bratce, lubię sestre kniezu, lubię osadni, je piata postna niedziela. Każdy raz na piatej postnej niedzieli je runoczasny dziewięcich rożęcze Boża msza, na którą są właśnie bez wojby przeproszone, toho dla dżens niektóre szkóli miestno tu w cyrkwi jest swobodne, mimo toho mieliśmy te wuzacze, żeby wczoraj wieczór zakończenie wizytacje z biskupskimi kemszami, też tam są wczoraj niektóre szkóli sobu obdzielili, kieszewak dziewięcich na kemsze przyndu. My zauszych, których hewak takle widzimy jako swoich susodów, zauszkitkich, którzy są doma ostali dżens, zauszu osadu dola so zetkamy dziewięcich, tu we farskiej cyrkwi dowieramy so Bohu a prosimy Jeho, żeby nad nami wszystkimi swoją smilność pokazał. Uznawam Bohu wszechmocnemu, a wam zasum tyle zwyższył, myslo, ryczo, jednajo, a dobre zaniechujo. Moja wina, moja wielka wina. Toho dla proszę zbożną stajną knieżną Mariu, všich angelów a świętych, a was wszystkich, modlcie się za mnie, ke kniezy naszemu Bohu. Smij so nad nami wszechmocny a miłościwy Bożo, a spuszczył się nam rychy do wiecznego żywienia. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Modlmy się. Knieże nasz Bożo, Twój Syn je svět tak lubował, zo je so za nią do śmierci podał. Prosimy Cię, daj, żebyśmy w Jego lubości zostali a horliwie za Nim kroczyli. Tak prosimy przez naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa, kiż jest z Tobą Duchom Świętym żywy a króluje po wieki na wieki. Słyszymy czytanie z knihy Jezaja. Tak ryczy kniez, kiedy się niede wudriał, pucz przez morio a ścieżku przez mocne wody, kotryż je wujed wozy a konie egiptowskie, wojsko a też na wodu. Tu leża oni a hiżo nestanu, są wuhaszeni a stwoczeni kaj służu. Kniez praji, nie myślcie hiżo na to, że się so dawno minęło. Lecze szczyniu nowe wiece hiżo rostu. Nie pytniecie to? Natwarju pucz przez puszczinu a ścieżki w sztepie. Kwalić budże mnie polna dziwina, szakale a strusy, zo sem wodu dał na puszčinie a ryki w sztepie, zo bych napojił swój wyzwolony lud. Lud, który sem się sam wytworzył. Niech mnie wychwaluje. Słyszeliśmy słowo Boże.
Čitanie z lista Sv. Apoštola Pavla Filipianam. Bracia sotry, haj však to, čo mám za škodu porno vyšemu, poznaču Krista Jezusa, svojho knieza. Za neho som všetko spuščil, a čo mám za neriad, so bych dobil Krista. A v ním vospravnený byl nic ze zákonia, ale z vieru do Krista, kotož je z Boha na základě správnosti. Tak poznávam jeho a moc jeho zmrtvostánenia a podiel na jeho čerpeniach, připodobneniu jeho smrti v nádži, so tež docpil zmrtvostánenie. Nic jako bych to již dohonil, abo docpený byl, ale napínam so bych to popadnil, kajže mne popadnil Kristus Jezus. Bracia, zo sem to již docpil, to nepraju, ale to, zabivši to, što še za mnu miruju, so na přichodne. Biežu na nebeským mytom do byča, ke kotremuž je nás povolal Boh přes Kristu Jezusa. Slyšeli sme slovo Bože. Krystče, Ty wieczne słowo Wodca, cześć buď Tebi. Obroćcie so k Jawe, zyscuje swoje wutroby, dokeż je dobročiwe a smielne, zcierpliwe a jara miłostčiwy. Cześć buď Tebi. Kniez buď z wami. Słowa Świętego zczynia po Janu. We wonym czasu wunże Jezus na woli jego horu. Rano zahe przyjdzie zase do templa, a schon lud přikadžeše k niemu a posednivši so, wučeše ich. Tu přivedžechu pisma wučeni a farizejo Jožunsku, kotruž bychu na vanžestvo vamanju lepili, a stajivši ju do sredža prajichu jemu mištre, tule žonsku su lepili runie jako manžestvo vamaše. W zakonu je Mojzes přikazał tajke kamenjować, a što prajiš ty? To však prajichu jeho spytujo, zo bychu jeho muli obskoržić. Jezus pak su głęboko skilivši pisaše s porstom na zemju. Jako se jeho nastanosti prašachu, pozbine so a rekne him, štož z vás je bezrecha, nech prini čiste na njun kamen. A znova skidene pisaše na zemju. Tole słyszał odcali so jeden za drugim, najprede či starši. A Jezus zvosta sam, a žunska sredža stejo. Jezus so zrunavši rekne jej, žunska, že oni su. Nie je če nichtu zasudžił? Ona rekne, nichtu, knieże. A Jezus je praj, ani ja če nie zasudžu, dži a nereš hižo. Ewangelii naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bratco, lubi sestro we kniezu, lubi osadni, we przedpolu niebie tak prawa składność, nie się tomu prajić, što je misjon, što nas jako osadu očakuje, albo mnie jako osadnego fararja, a sprawdu prajene, zapisane to wszystko je, a przedpisane, ale też ja sam dożywił tę wizytację na biskupa hake první raz. Popravom ma wizytacja biskupa każde 5 lat zostać. Tak to w zakonniku zapisane.
Gdyż my roczo myslimy, 5 lat roczo od dżęca, tutego lata, potom wiemy, do którego czasa przyjdziemy, a nam się ujasni, czego dla przed 5 latami to nie będzie można do cała przyjść, a tu wizytację odmiewać. Co jest to tak czyniło na tej wizytacji, że to oznamienia? Najpierw we przedpolu biskup terminy uda, a potem musi się przyzywić. Ja bych chciał to w tym miesiącu mieć, albo raczej w tym miesiącu, gdybyś odważywać, co jest za osadu lepiej, za siebie osobiście też. A preminu tak, lieca je tak, że jene, gdy biskup przyjdzie, przed co oznamienia to stres, dokiż mamy my jara wiele przedwidziane lieca jako osada. Też wszak mamy mnohe wiece, któreż nas zabierają, z którymi się rozestajemy. A potem, gdyż je ten termin jasny, puszczeli biskup 2 zastupników ze swojego zariada, z biskupskiego ordynariata. Oni się przyjedą potem, a mają jeden cały dzień, na którym się zabierają ze wszystkimi zapiskami, którym jsme winowaci jako osada, jako zariad osady, farskie biuro, zobychu te byli, a to so poradne vedli, cyrkwinskie knihy. Tu nie idzie o finanse. Finanse so każde lato próbuje. Każde lato so odlicza, a każde lato so znowu pokiwda, co miło so ewentualnie jeszcze lepiej obkiczbować. Tudzie bo pošitkovne wiece, któreż właśnie do nastupają, o ryzy pastoralku. To ryka te knihy, które się przepróbują, tam gdzie o księdze, o firmowanie, o przynesete oprawienie, o śmiertne pady, o zastupy do cyrkwy, o ustupy, o farską kroniku. Te knihy są przepróbowane, potem są k tomu jedne pismo szczyni, te so puszczele na faru, a gdyż biskup przyjedzie, je jemu jasne, a też farary, co je napanuło, co je so zwieściło, jak je tu stał, a w rozmowie z biskupem ma potem przed biskupem farar podpisać, że je on to wszystko czytał, a nawiadomie brał, co się tam so ewentualnie nas wspomniło. A biskup on wszystko ze swoim peczatom obkruci, że je on tu był, a że je on wizytację przewiódł. To so potem do każdej cyrkwienskiej knihy, na ten aktualny staw, czyni jeden wielki peczat, to ja si myślę, z daleka też widzieć, wielki czerwony peczat, a wielki kołk, że je wizytacja się odmiewa na tym dniu, a że je biskup tu wizytację przewiódł, a to po tym cyrkwienskim przedpisu, ze datumem. To potem za następne generacje ostanie, a listuje roczo w tych knihach może zwieścić, gdzie so wizytacja odmiewa, co tu był. Wiac wszak potem najbole o wizytacjach nie wiace znate. Cośmy czynili w tych dniach? 5 rano jestem z biskupem jako prvnie šel do pěstovanie. My tam dali si rozłożyć koncept, jaki program je był, a rozmowa krótka między tymi, którzy tam jako przystojnie działają, a też ze z tym noszerem pěstovanie. To samśmy potem w szuli zakładnej, a potem jeszcze byli na gminie, z zamiestonostu krótki termin, też rozmowa. So rozumie, gdyż w Kroščicach so wizytacja odmieje, jsme też szli do domu Świętej Ludmile, tam podobny odbije. Wieso zajmuje biskupa, jak je wiera pola nas żywa, z czego so ludzie żywi, lada na wieru, ale też materialnie. Tohodla je też na programie stało se wobladać junu dybki, gdzież tu so angażuje za tożność, też na te właśnie, że on tak rec jedną produkcję ma, albo zawód wiedzie. Myśmy pobyli pola firmy Brühl na całej zapadnej kromie naszej osady, tam pola Smyczkec na polu.
Mi nebie znate, zo Brülec dživaja za Niemsku železnicu, zo tam maja tak rec taki nadawk, kotryż na końcu potom po całej Niemskiej też jeździ na tych kolijach za železnicu, na przykład maja wszelkie lakierowanskie dzieła, kotryż tuta firma jara dere zamoże, a to hodla je wypytana za to. A równie tak za nadrożne dzieła, kotryż po Berlinie smukaja. Hej, tak jeszcze musíte potom rozbožiť dať. A sobie zaprašeš, kaj je ta firma nastala, kaj tomu dojšlo, a kak to hospodárstve beží, kak je to vývojče bylo. Osobinská rozmova. So rozumí, tež přeco ladajo na našu víru. Dokež máme my podľa nás v blízkosti tež nešto, što iš celú továžnosť potrechy, što iš jeden mieste problém za továžnosť, jsem ja biskupa tež přeprosiť smił, wydorečnú ze firmu, k Ryczericom, do Bušic. My bychme tam tak rec se te odpadky obladać. A za biskupa je zajmowało, kam może nichtu w swoim żywieniu wopkadżyć se z tym, że ma sobą ze śmieciami drugich rozestajeć. Ryczeric może mają ten przystup na deponiu, a tak jsme se też po deponii sohýbali. Jsme widzieli tą wielką horunicu, jsme tam horka też biehali, my se rozvočić dali, jak je to všetko zapołożone, jak se to všetko ujíva, jak se to zakončí, jaké starosti sú potom dále. A Jan Ričer, Miečel, Nicejší, je nám też ještě raz jasne před oči stajú, že je ta deponia jeden z toho, jak my jsme živí, jak my obchádžeme s tymi věcami, kotrež máme. A jasne je on też formulować wiedział, człowiek dyrbiał do toho si uczynić, jaki rozsud on drogi zaczął, że nieby takim deponiam dyrbiało dojść. Dokež pak my tak produkujemy naše továžnosti, kaj se produkuje, dohoda takie deponie są trebne. Nie chodzi so wszystko recyklować. Dyrbi nidzie też to, że są śmiecie, co na końcu też składować. A to wieszcie. Zajímavé też tam rozmowa, tam jest obna, każ też ten areal, jara zajímavé. Potem jeszcze jedne koło rozmowne ze ostatniej radu a z ostatnim przedstawicielstwem, gdzieś w fokusu stejesze też to, što nas tukaj zabiera, bo sobie też ladają na to, gdyż nawiązamy na pismo, które je nasz biskup Lecak prvnej postnej nedeli nam dał k czytaniu, k rozmyslowaniu. Po takim, gdyż je personalna sytuacja w biskupstwie taka, jakaż ona je, što ryka to za nas, jako wasada dżęca, jako wasada przychoda, wierzymy dżęca, nie wiemy, że za 10 lat będzie. Ale my wiemy, że będziemy trzebać na wszystkich runinach ludzi, którzy się angażują. Kaž to přece trebamy. A hinak, kaž v zajšvých desatkách, drobimy aktywniejsze w przychodzie sobie to pracować, żebyśmy to, z czego smo živí, se nic nie zakowali, ale dalej ubywali, na tym dziewali. To ryka, ostatnia rada zmieje w przychodnych latach tak rec wiacere mizniki postahić, na jakie właśnie są ostatnie żywienie a ostatnie wykupowanie dalej ubije. Co, gdyż junu nie je można niedzielu Eucharystiju świecić? Co, gdyż nie je nikt tu, kiż może sakramenty spościć? Co, gdyż wasada tu je, ale że ten zastojnik nic? My mamy się z tym rozestajeć jako wasada, że możności, które dżęca już egzystują, się odkryjemy, za siebie przyjmujemy, a na tych możnościach twarimy. Celi jasne ryka to za nas, za wszystkie wasady biskupstwa, ze drugich kończynów, to mnozy już znają, mamy inwestować do wykupowania. Do wykupowania tych, którzy są kmani a zwolniwi, so też przed kustupić,
wosadu nawiedować w modlitwie. Samo też tak, że so słona Boża msza świeci. Hacie potom chcete poprawienie pudla, so budzili jenoś, albo nic. Ale tak so zawieszczyć do przychoda, że je możność, że wosada so skadżuje, nic jenoś cele centralnie, może dla przychod jenoś jeszcze w Koszczycach, niż w Rudze, ale że je wszędzie można tola, że wosada ma swoje doma, swoje zetkaniszczo, swoją zromadność w patrzery, w modlitwie, w usmiereniu na Boha. A też to mamy się jasne przed oczy stawić, to nie dosaha, że jenoś na to dziwamy, równoczasnie mamy, a to wszyscy od was wiedzą, co też dalej kupować. Mamy katechetysce dziwać z naszymi szulerami. My się tu koncentrujemy już wiele lat. Ja prawie nie jenoś, to nie jest negatywne minene. My koncentrujemy się na przyniesione poprawienie a na firmowanie. Co w międzyczasach, a co potem. A co za nasze służby. Mamy też na tym polu dalej w przychodzie rozmyslować, jakie możliwości dalej kupania mamy, jakie możliwości hukmanienia się też odkryjemy, a za siebie przyjmujemy. W sobotu były potem rozmowy z dalszymi przystajnymi. Ze Zwojnkom, ze sekretarku, wasady referentku, Pfarrer Andersom, ze mną, każdy w osobinstwie. Więc biskup so jasnie prasza, jakie masz ty za położenie. Gdzie je za tebe te miestno, tak jak so mnie praszał, z którego czerpasz ty moc za twoje dzieło, za twoje duchowne żywienie, co ty czynisz, gdzie si ty posledný raz w eksercycjach był, a tak dalej. Jak so ci strowat nie dzieje, tyś to sobą praszał. Rozmowa po takim, kotraż je dość osobinska, a do którejś wun też zapołoży, że wun ma jeden wid za to, coś je, a że wun też widzi, każdy trzeba też za swoje dzieło, które mu wykonia, jeden przewód, a jedną bazę, z której się on żyje. Jedną wizję tego przychoda. Natomiast skrótka, ten biskup je prawił tu najstarszą knigę, ki się on do ruki dostał, ta najstarsza kniha je nasza ostatnia kronika. Ta ostatnia kronika je przed wiacorymi latami nowa wiązana, tu ona relatywnie realna upada. Zapoczyna ona w lecie 1680. Ten zalog kann ich nie prawie widzieć, ale ta prynja strona, tak jest naszej kroniki, ta so zahi tak, że Pfarrer Sünder, kiedy się zapoczął, ją też swoje miano pisał. A od wszego z początka, od 1680, hat do dżęsniejszego, so kronika rukopisne wiedzie. Każdy Pfarrer, kiedy się to czynił, nie wszyscy so zapisali, je tak rec tu potom też z tym, że by jemu w jego czasu ważne, a że się on za własne jako ważne spoznał, zawieszczone. Najstarsza kniha, którą się biskup w rukomaj miał, już on prawi, to je jedna pokazka na jedno wiedzenie własady przez czas, na jedno wiedzenie, jeden pucz, który kroczymy z Bogiem. Ludzie so husto prašajo, što kronice ste, neste to, a neste tamo, všetko kronice neste, ale znano, když jednu stolje dručo poladamy, nešto krótkiego tu czytam. 5. junia 1925. Wotnitka świeci so zaso po biskupowej poručenosti Woliowa wieczna lampa. We wojnie niebie woli dostać, a budowolene milinowe świeczenie. Nasza wieczna lampa je za woli dziewana, ale też my nie mamy woli. Je też dowolene dżęca milinu używać. My używamy też
milinu. Ze swolijom je to taka wiec, to so dobi jara husto ladać. 15. junia 1925 położy so ke kapałce Delka Wełsy zakładny kamień, a bu o tym nie poswieczony. Zapołoży so serbska listina. Krótkie sady, trude dlesze, stajnie dem pokiju, tu też stej, żeby kapałka Delka przed stolitami potom poswieczona, a sobie wtedy jara szpatne wedro. To so też chodzi w kronice czytać. My mamy lieca wielki jubilej, 800 lat naszej osady, 100 lat lieca świadczymy, że kapałka Wełsy eksistuje, a to jeden dalszy jubilej jeszcze je przed 50 latami je przyszedł wtedy krakowski kardynał, późniejszy bamż Jan Paweł II do Kroszczyc, żeby tu przy pomniku się pomodlił. Mamy lieca po takim wiele wuriadnych wokomików, na których roczo zladujemy. W sobotu po południu bieście przeproszenie za tych, którzy so chcieli, a się to zariadowali na rozmowu z kniazem biskupom, duchowną rozmowu. To było praszenie, kiedy biskup formulował, kiedy on chciał stajenie mieć, co je twój zakład wiry. Z czego si ty żywy, jako wierywy, jako chrześcijan. Tuta rozmowa by si myślał dość płodna, też za niego osobince, też on je tym słowem zahimał, je też praju, co je za niego było, je za niego donoszne, jako chrześcijan, jako wierywy. Każdy raz, gdyż jako osada się skadzujemy, słyszymy, co je teksty Świętego Pisma, też dżęca. Preden czytane ze Starego Zakonia, drugie ze Nowego Zakonia, a potem Ewangelii. W Starym Zakoniu sme słyszeli profeta Jezaju. Jezaja je nicht tu, kiedy so jara angażował za to, żeby Boże Słowo prezentne było, a żeby lud wierzył. Świętego Pawła sme słyszeli, jak on Filipianom so winuje. O Pawłowie wiele wiemy, jak on wystupował, jak on nastajeny był, a jak on sam też ten pucz szł, kiedy jego kwirywemu hakle zczynił. Bo jeho naryczał, Jezus sam jeho powołał. Każdy raz, że słyszymy, każdy sam za siebie też się odkryje, po którym puczu je on przyszedł sem też dżęc tu na tu zgromadziznu, kiedy są nasze kemisze. Ewangelii je jeden czeszki klip, gdyż on takle słyszymy, gdyż je o mężestwo łamanie, a to najczęściej, stoisz so dżęc nam k rozmyslowaniu z Ewangelia sem da, je wiezo te praszenie, któreż Jezus wszystkim przytomnym staju, sztyż was je bez rycha, niech pryni cisnie na nią kamień. Wszyscy sme Bożej miłości potrzebni. Każdy z nas je ryszny, to nie reka, że je wszystko w porządku, że każdy niech czyni, jak chce, nie. Ale Jezus da jasnie spoznać, że on żonsku nareči, nie je cię nikt tu zasudził, praje jej, ani ja cię nie zasudzu. Ale on nie puszczy bez nadawka. On praje, dzi, a nie rysz hižo. Na namowa, któreż każdy raz znowu mamy słyszeć, któreż mamy się rozestajeć, haj, mamy procu nałożować, żebyśmy odpowiedzieli Bożemu Słowu, a mamy pak też cyle jasne te przyprajenie, że on, Jezus, nam swoją miłość, smilność opokaza. Jene jeszcze, gdyśmy w popuczu byli z biskupom, nie było wszystko jeno akutne,
to są so też wice stali, kiedyś były troszkę śmieszne. Jako piestowanie przebywaliśmy, my potem szli też od stwy do każdej skupiny, a z dziećmi po do rozmowy przyjdziesz, to jasne, a prasza so potem jednej większej skupiny, jaka ty rykasz, a dat ten hulc, ten de lada, a praj, wiesz, ty mnie nie znasz, bo tak kusto kem się nie chodzimy. Ale on nie wiedział, że ja jestem. On nie wiedział, że ja fahre. Jedna wiec, kiedy za naszą własną też rejana, na którąż możemy się weselić, na Białej Niedzieli zmiejemy k księdzu jedno doroszczenego. Przed jacorymi miesacami je mnie naryczał, je młody mąż, a je prają, ja sam już wiacore razu z sobą kemszar był, boście mnie sam też widział, hej, to je tak, a on praje, że ja czuję się w tej swojbie, do której mam ja pocza jaradere, ja widzę, tam się nešto stało, co już ja nie znaję ze mojego wobuka, a ja myślę, to zależy na chrześcijaństwie. A tohodla chcę się chrześcijan stać. Nie tylko je on tak daleko, że je on prawie hej, ja chcę być kczeny, a to będzie na Białej Niedzieli, na kimszach potem na pojednaczych. Tu by się wczoraj też skrótka nafarę, tak że jak biskup też jeho skrótka zeznał. Gdyż po takim się modlimy, a na siebie myślimy, na drugich, na tych, którzy nam lubi, chcemy też tych do patrzera zaprzyjeć, które się z wiru rozestaje, ja, takie właśnie szece, bo sobie za tych chcemy się modlić, którzy też są po puczu, żeby jasno uznali wiru. Amen. Uznajmy nasze wiry do Boga. Chwalmy Jezusa, naszego zbożnika, który nam przez swoją śmierć otworzył wrota do żywienia. Modlimy się k niemu. Smilny Bożo, Ty si nas k księdzu obdarzył z nowym żywieniem. Daj, żebyśmy Tebie dalej pobodniejsi byli. Prosimy Cię, usłysz nas. Daj, żebyśmy potrzebnym rady pomali, a w nich Tebie widzieli. Prosimy Cię, usłysz nas. Pomhaj nam czynić, štož je dobre, nadobne a spomožne, a Tebie w bliższych spoznać. Prosimy Cię, usłysz nas. Wodaj nam dobročiwie rychy przeciwo bratrskiej lubości a wopnu naszego ducha. Prosimy Cię, usłysz nas. Przetoż Ty jsi nasz przykład a nasza pomoc. Tobie budź żak a sława wieki na wieki.
Modlcie so šice, żeby su moja vaš vopor spodobal Bohušeho mocnemu Otci. Všeomocny Božo, Ty nas se poučił o potajnstwach chrześcijańskiej wiry. Uspiesz nas a uczysz nas przez tutun wopor. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez bądź z wami. Pozbierny utroby. Dziękujmy so Kniezy naszemu Bogu. Bo prawdzie je hudne a sprawne, zdobne a spomożne. Zosoci stajnie aż udzie dziękujemy Knieże Święty Otczeżeho mocny, wieczny Bożo. Przetoż Ty chcesz, zobychmy soci pokuczy odziękowali, nasze grzeszne nakilności przewinęli, a biednym pomagają Twoją dobrociwość chowali. Toho dlacze z nieliczomnymi angelemi sławimy, Tebe chwalu śpiewają. Woprawdzie światość Knieże żłoboż je światością. To dla przykadzamy przed Twoje obliczo świeczo zjednoczenie z całej cyrkwią, niedzielu jako dzień, na którym się Chrystus z martwych stanął. Przez Niego, którego się k swojej prawicy powyższył, Cię prosimy. Poswięcił Te dary z rozsłu swojego ducha, zobyście nam było ciło a krwi naszego Knieza Jezusa Chrystusa. Predahać sobą dobrowolnie cierpienie uda za wun chleb, dziękowaše so, wamaše a poda jun swoim uczomnikam prajo. Zmicze a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotreż bude za was podate. Tak też zawun pojedzi keluch, dziękowaše so zaso a poda jun swoim uczomnikam prajo, zmicze a picie šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krew, kotraż bude za was a za mnoich przelata k wodawaniu rychu. Čińcie to, na mnie wspominają. To je potajnstwo wiry. Wspominają tuż niebieskie Otcze na Jezusową śmierć a zrowastanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia a keluch wozbożnienia. Dziękujemy so Ci, że si nas powołał przed Tobą stać a Ci służyć a prosimy Cię pokornie, zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciło a krew, Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj Knieże na swoją cyrkwi, powsze ziemię rozbrojenú a wudospełniły lubości. Gromadźe z naszym bamczem Francyskusem, naszym biskupom Heinrichom a ze všim duchowstwom. Wspomnij też o naszych bratów a na nasze sotry, którzy są umreli w nadziei za zrowastanu, a przyjm ich a wszystkich zemretych do światła swojego oblicza.
Smij so nad nami všetkými prosimy čes pošť nam wieczne žiwienie. Ze zbožnej Boha Rodzicielku Kniežnu Mariju, ze światymi apoštolami a všemi światymi, kotřiž so Ci ze všech wieków spodobajú. Zobykmy Cię kładili a sławili przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim a we Nim dała soci Bożo wszechomocny wódcy w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Amen. Modlmy się, kajże kniez nas uczył. Wódcy nasz, idź w niebesa, swyć so Twoje mieno, przyjdź Twoje królestwo, staj so Twoja wola, kajż na niebiu, tak na ziemi. Przyjemny chlieb nasz daj nam rzec, podaj nam nasze winy, jako my też podawamy swoim winnikom, a nie wiedz nas do spytowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas k niej żywotu wszeho złego, a daj mile pokoj naszym dniam. Smij so nad nami a pomhaj nam, zobychmy wotreka przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wieszci oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Przeto już Twoje królestwo, a moc, a krasność na wieki. Amen. Chrystus je nasz pokoj a nasze ujednanie. Tuż prosimy, knieży Jezusa, nie lada na nasze grzechy, ale na wiru swojej cyrkwy. Daje po swojej woli pokoj a jednotu, ki se żywa a kralujesz wieki na wieki. Pokoj knieza bądź stajny z wami. Lejče jenjo Bože, kotrež zebera rychy sveta.
Modlmy się. Všemohúcny Božo, přijeli Ciło a krej Tvojho Syna Jezusa Chrystusa, sakrament jednoty a lubosće. Daj, żebyśmy Jeho żywe stawy ostali, bo to prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Zapłać Bóg prajmy wszystkim, którzy są przed tydzieniem w okna w ostatnich rumnościach urodzili. To by się jara rene widzieć, to by jara wiele się angażowali, to by inne dzieło, które się zauszych było przez to rjane, to są mnozy pomhali. Zapłać Bóg za to. Dżęca dwiema je farskie cyrkwi Krzyżowy Pucz. Różoc modlimy się w Koszczycach od utera do piątka 18:30. W klosztrze na niedzielach dwiemaj, utero wieczorna po 7, sredu rano we 8. W Dobrošicach sredu do Kemši, w Woklecach utero 19 godzin a czwartk 17 godzin 30. Krzyżowy Pucz modlimy się w klosztrze czwartk 19:30 niemski, piątk 19 godzin serbskie ryczy. W Koszczycach pondzielu wieczor niemskie ryczy, a niedzielu w dwiemaj serbskie ryczy. W Dobrošicach pondzielu 18 godzin. Tunde sredu modlimy się we wszystkich osadnych wieskach przy Świętych Krzyżach. W Koszczycach jest ta modlitwa 19 godzin przy Kapałce. Wszystkie kemsze są w Koszczycach sredu 15 godzin. W Dobrošicach są kemsze sredu 18 godzin, w Woklecach czwartk 18 godzin. Tute są tun raz za swojby ugotowane. A po kemszach pokaza się tam dokumentacja o krzyżowskim procesjonie 1990. Pustne predowanie w klosztrze sredu na po 7 wieczor z fararem Beno Jakubaszem. W Koszczycach piątek 19 godzin k nam przyjdzie farar Szczepan Delan z Ralbic. Krzyżowy Pucz za swojby w klosztrze je przychodną niedzielu na Bomonczce, a to zwonka klosztra na mostcze przy postane do Boszczana. Młodzina zetka so dzień za tydzień ke Krzyżowemu Puczu w Nuknice. Na Bomonczku są bożymszy po tutym poredzie. W klosztrze rano we 7 serbskie, 8:30 konwentne, 10:30 niemskie. W Koszczycach są prynne kemsze 6:30, 8:30 potem wolne kemsze, za początki znowa przed Kirchową na Cyrkwinskie Hory, a potem 10:30 niemskie. Za Bomonczku zwuczuje ministranča skrótka za prawie krokiem wiemy, a tomu zetkamy się tu w Koszczycach sobotu 13 godzin. Zapłać Bóg prajmy za szczywacy dar, junu 100 euro za kwietki w cyrkwi. Toho runia prajmy zapłać Bóg swój bez Woklec za dary do lituście jutronie świeczki. Zbierka przychodu niedzielu je szudże biskopska za Święty Kraj. Seniory w klosztrze zetkają się sredu rano we 8, krożowcy klosztorskiej cyrkwi przyzamknie się snedaj na wikarii. Kolpingowcy zetkają się czwartk 20 godzin. Prynowo prowinckie dzieci, których się rady tu w Koszczycach od nowego szkolskiego lata kwotery służyć, może się przyzywić na farę aż do 25. Świeczki za jutronu noc a krzyżowskie w oboju procesjonów są piątk do południa w farskim biurze na przydajn. Farskie biuro je pak w tydzieniu od 7 do 1:04 zaurene. Holce, które chodzi jako drużki nasza postu Świętej Marii Dorożanta, są w Bomonczku po dopołudniczych kemszach na faru przeproszonych hromadnej śniadani. Jutro my przeprosimy też holce, które mogli tutą służbę się za siebie przedstawić, albo mają zajem tutą służbę wykonać. Przeproszone są też drużki z wikariem. Krzyżowski procesjon kroszczanski zetka się 1:04 po kemszach na farę. Krzyżery nowaczkoje zwuczują 1:04 po zgromadziznie. Prosimy jeszcze raz o pomoc przy dziełach na farskich leżonościach, przy poslednej akcji by bohužel jara mokre, to da nie jest wszystko może dokonać. Mamy czwartk 10:04 od 16 godzin jeszcze raz przez Kirchowic, wszelkie puciki urodzić, a też farskie dwór jeszcze raz. Bereny było, gdyż by się mnozy zaradowali, ewentualnie właśnie też krzyżery. 28. zemrze w starobie 87 lat Ilza Małczowa, rodzona Cylo z Koszczyc, kowanie a requiem byście sredu.
17. cečo zemrze dr. Jan Brezan z Kamieńca. Zromadny pusty wieczór je czwartk, 10.4. 17 w Bokleczan Kapałce. Requiem je piatk 9 w Tachanskiej cyrkwi w Budyszynie, kołanie je potem 10 godzin na budyskim Mikołajku. Dnes nie da potem ryty ma wieczny odpoczink. Niech odpoczyte Bożym pokoju. Porad Bożej służbą, jutro pondzielo rano k cześci Angelem Piestonam skazana z Kroszczyc. Utro rano za kude dusze do Runia skazana z Kroszczyc. Sredu 15 godzin szulskie za Wilja Brycku a manżesku Hanu z Kopšina, kaž tež Jana Wauria a manžesku Hanu z Jawory. Piatk wieczorny ze zemretego Jurija Lehmana a manžesku Helenu a syna Helmuta z Kroszczyc. Przedniedzielskie sobotu wieczor ze zemretego Jana Żurka a manžesku Margit z Worklec. Dzień za tydzień 6:30 ze zemretego sobie Szulčic z Rožanta. 8:30 za Wasadu, 10:30 za zemretego Lenu a Jurija Lebzu z Worklec, dwomaj zaso Krzyżowy Pucz. I nie smiem stano jeszcze dodać, gdyż jest biskup ze Wasadnej Radu a Wasadnym przedstawicielstwem w tym kole był, je on nikak takle formulował. Nie może tyle postów nie zasadać. Nikak tak on formulował. Ja widzę wiele cyrkwiów, bo tam jara wiele wasadów. Ja nie mogę żadną mianować, któż mogę przyrównać z waszym kirchową, waszą leżonością a waszej cyrkwi. Z tym buchatowaniem cyrkwi po barbach, po waśniu a po liturgickim buchatowaniu. Nie jara chwalobne słowa zamostają za tą pracę, którą my w zajszłych latach nałożowali. A mi naprzeczo je on też jeszcze raz cyle jasne chwalił przystajnych wasady. Tak, kaž na areal upada, kaž wszystko jest zradowane, je on prajo, to je na każdy pad widzieć, je są angażowani sobudziwaczerjo. Też to chcę dalej dać. Wam wszystkim żonowanu niedzielu prosimy Bohanik, bo jeho żonowanie. Kniez buď s vami. Nech vás požehnuje mocné a miłościwy Bóg, Otec a Syn a Duch Święty. Życzę pokój.